Kafere dhoradde hóbor asé né? Ki hoódde hoitó farer né din né? Hoódde hailla falla. Ítarar uggúa boro writers. Zibá hóbor hoódde Mogor. Hoódde Arkanor zomin yían zodi ARSA hoódde ítara loi félailé, otóba Ruáingga mujahid ókkole loi féladde óile, buijjó né ze? Zará zará sóhi torikale jihad gorér, ze gurúp ze gurúp sóhi torikale moidanot ham gorér, ítara zodi Arkanor zomin loi félai de óile, hoódde Mogor zibá boro asé, éilla dui tin zonoré dayi goijjé. Hoódde tuáñrar haróne zomin yían loi de endilla buziyum añára. Tuáñrar haróne zomin yían loi félai faijjé ítara éilla mone goijjó. Tar mani yían mani ítarar bútore yá uggúa endilla dhoor táigiyé de zomin yían loi félaibo falla. Tarár bahíni ólor obosta sailé, tarár hálot sailé, Ruáingga ókkole kemfor bútore zendilla naraye tokbir, Allahu Akbar hoór, beggúne zattú zaá asé taá loiyóre toiyar ói loibo buli hoór. Háite faliyó no faliyó, maiyafuain, maiya morotfuain, uzu siri félaibo buli hoór. Iín beggúnor imani jozba tará dekí, taráttu uggúa dhoor aigiyé de, ehón óite loiyóre dayi gorí di féladde, Mog bagi ókkolor ziín boro boro asé hoóde zodi Ruáingga musolman ókkolor mujahid ókkole zodi ki loitto aijjé de óile, zomin yían loi félai de óile, hoóde Mog bagi ókkolor neta ókkolor haróne loi félai de éilla buziyum añára. Tar mani ítarar ki óito hoódde? Cókticali óito hoódde, obosta beci hóraf. Tuáñra ze ziyántu asó, yíantu abar matá uzu gorí tío. Ítara ze gola goler, ze toiyari lodde dehá zar, iín musolmane uggúa maribó de, Allaye uggúa matánnar mazé 70,000 guli mari dibo, subhánallah. Musolmane thélan dibo de uggúa, Allaye thélanor mazé Allar kudurotor fú diyóre, Allaye kafer ókkolore faik mare fán mari félaibo, subhánallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añára olóc goríyore zibon no háçai duniyar zominor mazé. Gailla gorí zibon ar hotodin háçaiyum, ekটু soceton ói, úñciyar ói. Úñciyar ói zibon háçai, incállah. Allaye Arkan decór musolman ókkolore cúnari zominor malik banai dibo, incállah. E duniyair mazé no accílam de halotor mazé Allah taala dusra bar Allaye edde foida goijjé. Moronor fore Allah taala duniyair mazé no accílam mani murda accílam, mere muhtaram dustó buzurgó. Aññí edde onore duniyar zominor mazé hayat wala banaiye. Abar Allah taala aññí edde onore mout diyóre Allar sáte mulakat goraibar bebosta gorí dibo. Hayat edde mout iínore Allah taala foida goijjé de. Allar moksod óilde ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Ó fordanocin maa boináin ól, hayat edde moutore Allah taala foida goijjé de, Allah edde onor amol hondilla cúndor, hala amol hondilla cúndor yián zanibálla. Allah Kurane Kerimor modde ليبلوكم أكثر عملكم en no hoó, أيكم أحسن عملكم en no hoó. Allah taala aññí edde onor samne fec goijjé de, ليبلوكم، ليبلوكم hoiyóre Allah taala kasiror cóbdo bebohár no goré, hasanor cóbdo bebohár goijjé. Allah taala aññí edde onore hayat diyóre, mout diyóre, har amol hodún en no hoó, har amol hondilla cúndor za yián saibálla Allah añárare emtehán gorér. Tóile mosjidor mazé uggúa manúic aiyóre fañs wokto nomás foré, honódin abar tahajjud nomásó bad no de. Kintu ar uggúa manúic fañs wokto nomás foré, thík asé, tahajjud nomás fottí din foribólla ki no fa ze? Cómoi no fa. Kintu ziín foré ín ehélasor niyote foré, ar uggúa zibá fottí din foré íba maincóre deháibar niyote foré. Allar nobi Hozrote Muaz rodiyallahu taala anhure boyan formar, ó Muaz, aññí tuáñre en ekkán kissú nosihát goijjóm, ze nosihát goillé tuáñr zibon cúndor, duniyaiyo cúki, ahéroto cúki banai dibo, Allaye razi ói zaiboi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, أخلص دينك يكفك العمل القليل. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ek sahabare diyóre sára duniyar musolmanor maiyafua morotfuare talim der. Onor ehlas thík goró. Dini ebadot goríbar cómot de, Allar ebadot goríbar cómot de, nek amol goríbar cómot de, tuáñr ahlakore foriskar goró, tuáñr ehlasore foriskar goró. Tuáñr ehlas zodi thík táke de óile bicí amolor dorkar nái. hom amol tákileyó jonnotor meheman boni fare, alhamdulillah. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, ليبلوكم أحسن عملكم، أحسن أكثر no hoó, أحسن hoó, mere muhtaram dustó buzurgó. Kasiror cóbdo bebohár no goré, cúndoror cóbdo bebohár goijjé. Har amol hoto cúndor yián saibólla, har amol hodún yián saibólla no. Allah taala moot edde háyatore foida goijjé dé, har amol hoto cúndor yián saibólla. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boinain ókkol, añárar bútore en kissú amoldar maiyafuain asé, morotfuain asé, zar amolor mikká saile foroz nomaz bad nái, tahajjud nomaz bad nái, sodka háirat bad nái, cámir hédmot gorón bad nái, fuaindor hédmot goró bad nái. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, íbar bútore en ekkán kolbor bútore hósara asé, ze hósarar harone íbar sára dinor amol, 60 bosór, 50 bosóror amol Allah taala muhurtor bútore dóngco gorí di félaibo, nauzubillah. Táile mere muhtaram dustó buzurgó, íba amoldar beci accíl, kintu íbar bútore en ekkán bairas zomi giyói, ze bairase manúic íbar 60 bosóror ebadot nosto gorí di félaiye. Endilla óile, endilla ebadot ola manúic íbar honó dam nái. Ar en manúic duniyar zominor modde asé, ze manúicor amolnamar modde íbar amol hom, kintu íbar ehlas thík asé dé etolla, niyot foriskar asé dé etolla, íbar hom amol yó, يكفيك العمل القليل. Íba jonnotot zaibolla hom amol óileyo, Allah hom amol diyóre Allah jonnotor mustahik banai dibo, alhamdulillah. Tóile duniyar manúicor somosto ebadotor buskare dóngco gorí di félai de, dóngco gorí félai fare de endilla kissú amol duniyar zominot asé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boinain ókkol, kiyamotor maçor din Allah taala jonnoti ólare jonnotot, jahannomi ólare jahannamot. Kissú manúic jahannamor mazé lamba cómoi furanor fore abar zeéñtte jonnotor mustahik bonibo, ek ek zone ek ek zonor loi muzakara goribo, mubahasa goribo. Jonnoti ola sasti hónor fore, jahannomi ola sasti hónor fore zeéñtte jonnotot aibo, mufassirine keram ókkole formar, ahale jonnot ola jahannomottún gúri aiccé dé, jahannomottún furi aiccé dé manúic ólor loi hotá hoibo. Otóba mere muhtaram dustó buzurgó, Allah taala kiyamotor maçor din jonnoti olare jonnotot dibo dé, jahannomi olare jahannamor garar mazé furaibo din, eggúne eggúnore dekibo. Jonnoti ola jonnotor mazé ayaci kúci gorer din dekiyóre jahannomi olattún ferecani laibo. Jahannomi olar loi hotá hoibar cúzuk gorí dibo. Jahannomi olattún aró beci háraf lage fán, ocánti lage fán. Jonnoti ola fusár goribo, "ما سلككم في سقر؟" Ó jahannomi ol, Sakar namok jahannom ziyán asé, yíanor mazé kiyólla zolodde, kiyólla ocántir mazé cómoi haçor? Hon amollane tuáñrare Sakar nam jahannom yíanor mazé golai raikké? Ki harone tuáñrattún jahannom yíanor mazé zola foijjé, mere muhtaram dustó buzurgó? Tohón bole jahannomi ola ocánti zahér gorí sokor faní félai félai hoibo, "لم نك من المصلين." Sokor hoóde yián ekkán jahannom, sattán jahannamor bútore ekkán jahannamor nam Sokor, mere muhtaram dustó buzurgó. Sokor hoóde yián ken jahannom, yiánor bornona dite zaile, mere muhtaram dustó buzurgó, cómoi loiyóre kobar gorí no faijjum. Endilla dordonak, hótornak jahannamor gara ibár mazé zoledde manúic ókkolottún zeéñtte fusár goríbo, "ما سلككم في سقر؟" Ó Sokor namok jahannamor mazé zoledde musolmanor maiyafua morotfua, bohú kafer ókkole zoler, bohú musolman ókkol jahannamor garar mazé zoler. Fusár zeéñtte gorá zaibo, e jahannamor garat kene zolor? Tohón bóle juab dibo de, "لم نك من المصلين." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, duniyar zominot tákite ek platformor mazé accílam, ek gurufór mazé ham goittám, ek ofisor mazé ham goittám, ek duanor mazé ham goittám. Beggún bái bái mili mili zibon haçaitam. Aijja añárattún jahannamor mazé kiyólla zola foredde hoit faro né? E Sokor namok jahannamor mazé zoledde sair kisimma manúic ókkole juab dibo. Ek kisimma manúic ókkole hoibo de, añára zolidde kiyólla hoit faro né? لم نك من المصلين. Duniyar zominor mazé añára nomaz no foritam, nomazottún dure tákitam, muazzine azan diye de azan fúnonor fore mosjidor mikká sára no ditam. Bohú mosjidor samnottún rasta, dan dhákottún, bam dhákottún, fosim dhákottún, fisón dhákottún rasta asé. Muazzinor azan fúnonor foreyó bohú manúic mosjid koros goríyore zargói né náki no zargói? Ó duniyar musolmanor morotfuain ól, bohú manúic asé, imam sábe keraat foreddin hanor mazé fúna aiyér, imam sábe keraat foreddin dilor mazé dákka lager, hanor mazé fúna aiyér. Muazzin sábe bar bar hoódde, "حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح." Ó duniyar musolmanor morotfuain ól, kamiyabir mikká aiyó, nomazor mikká aiyó. Ar añí done zodi mosjidor dhákottún añçi zargói de óile, añí kamiyabir rasta no sai, añí nomazor rasta no sai, nauzubillah. Zoban dara zodi occikar no goríleyó, mera muhtarom dustó buzurgó, añí donor zoban dara occikar no goríleyó, hát dara, icára dara, theng dara, añí donor brain dara, akol dara, añí mosjidottún koros gorí zargói de yíanor maána óilde, añí mosjidor mikká no aiccúm, añí kamiyabir mikká no aiccúm, nauzubillah. Etolla mera muhtarom dustó buzurgó, maiyafuaindor bútore zodi honó maiyafua zodi muazzinor azan fúnonor fore fore óite loire ozu banaibólla bebosta no goródde óile, mera muhtarom dustó buzurgó, morotfuaindor thík thaim, thaim moto nomazor wokto óile azan donor fore fore mosjidot ai jamator sáte nomaz foron. Ar maiyafuaindor nomazor thík thaim óile azan donor fore fore nomazán adai gorí felon, mera muhtarom dustó buzurgó. Azan fúnonor fore zodi one ma nomaz zodi adai no goron de óile, kissúkkon fore onor zamai nomaz fori aibó, hamottún aibó, duanottún aibó, ofisottún aibó. Onor fua uggúa dhulonor mazé gúm giyé de íba gúmottún uçíbo. Onor fua uggúa iskulot giyé de, madarasat giyé de íba iskulottún aibó, madarasattún aibó, mera muhtarom dustó buzurgó. Ó ma, tohón one ar nomaz foribálla cómoi no faiba. Onor fuaye ek dhákottún zalaibo, onor zer fuaye ek dhákottún zalaibo, dhulonot uiththé de, dhulonor mazé gúm giyé de íba hañdibo. Onor cámiye hoibo de, hána redi goró. Ek ekzone ekkán ekkán zeéñtte prostab dibo, ó fordanocin ma boinain ól, one ar nomaz foribar cúzuk no faiba. Etolla Hozrote Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottún fusár goijjé, "Ya Rosulallah, أي الأعمال أفضل؟" Ó Allar nobi, hon amollan beci fozilot wala? Allar nobi formadde, "الصلاة لوقتها." Thaim moto nomaz foron duniyar zominor mazé yián óilde sobsaite fozilot wala amol. Etolla fordanocin ma boinain ól, aijja añí done muazzinor azan fúnonor foreyó, fozoror nomazor mazé imam sábe lamba lamba keraat foredde onor cámi góror mazé fúner. Ó ma, onor hanor mazé fúna aiyér. Imam sábe keraat foredde bohú góror fuain foijjonto górottu tam fa. Muazzine azan dedde zeddúr foijjonto maikor awaz zar, gúmor mazé fuain tákile foijjonto gúmottún zagroto ói zargói, tam fai zargói. Tarforeyó zodi mosjidor mikká sára no didde óile, añí donottún Sokor namok jahannam yiánor mazé zola foribo. Tóile ek nombor haron, Sokor hoó de jahannam yiánor mazé añárattu zola foribo de, ek nombor haron ki ze, ki no foridde óile ze, Namás no foridde. Mere muhtaram dustó buzurgó, namás yián ekkán endilla ibadot, namás yián ekkán endilla ibadot, imam sábe hoilé onottún buzonot no aiyé. Muazzin sábe dhak dile hayya alas salah, hayya alal falah hoilé biccác no aiyé. Tobligi wala onor góre góre dawot dilé yó biccác no aiyé. Tobligi wala góre góre jamaat loi zaiyóre zodi tobligor murubbiyane keram ókkole zodi hálka wara mocuwara taniyóre buzáile buzonot no aiyé. Endilla talimor hálkar mazé maiyafuain ókkole talim dile buzonot no aiyé, morotfuain de zai talim dile yó buzonot no aiyé. E namás yián endilla dami, one zodi Allar nobir uggwá cobdo zodi buzit faittám, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. Añí edde Allar beci hañsottún faibolla sai, musibotot foille mottor Allare hoi, "Allah, añár fuawa fulice dóri loi giyói, rebe dóri loi giyói, añár fuaware sok bandiyóre loi giyói, maye hañder, bafe hañder, mere muhtaram dustó buzurgó, añár fua biccór mazé, doriyar mazé dhufi mori giyói. Bohú maiyafuaindottún fuain óiye Malaysia zai biccór mazé doriyat mori giyói, mere muhtaram dustó buzurgó. Dhahaite mari félaiye, sure mari félaiye, zalem ókkole zor gorai di félaiye, mere muhtaram dustó buzurgó." Erfore maye hañder, bafe hañder, fuain beggún hañder, egana usti laijja faijja beggún hañder. Allare hoór, "Allah, añár fua hoçé giyé de Allah, zodi ziyata táke de óile añár mar bukor mazé aní do." Bafe hañder, "Allah, añár fua zodi ziyata táke de óile Allah, añár fuare ekká añár bukor mazé bazibar cuzuk gorí do." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, somosto manúic beggún Allar mikká muhtaj ói, Allar mikká mutawajja ói. Allah hoódde, "Banda, añí tuáñr loi ere hoçé hañs óiyum de hoit faro né? Tuñí banda bondiye añí Allare hontú hañsottún faiba de hoit faro né?" أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. Banda zeéñtte sojidat foribó, mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafua zeéñtte sojidat foribó, سبحان ربي الأعلى. Mathir cáñte lagiyóre, kual edde nakor matáinnare meçir mazé doro gorí lagai diyóre, duno hátar tallure meçir mazé lagai dile, duno buijjóñlore meçir mazé lagai dile, duno añçure zodi meçir mazé lagai diyóre zodi one Allar dorbaror mazé سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. Zodi nofol nomazor sojida ódde óile, Allar hañsé onottún monor mazé zendilla lage, endilla endilla dua ókkol Arobir mazé goronor ejazot asé. Ó fordanocin maa boináin ól, one zodi رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Zodi onottún maa nai de óile, baf nai de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, nofol nomazor sojidat foriyóre one zodi lamba lamba Allar hañsé Arobir mazé dua goró, رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Onottú zendilla zendilla Arobir mazé dua aiyé, one zai zodi sojidar mazé endilla dua goron de óile, Allah formadde, tíyaiyóre dua goille, nomazor fore dua goille, hát tuli dua goille, mojlisot dua goille, marketot dua goille, góror mazé dua goille, ofisor mazé dua goille, zendilla kobul goijjó, tattún aró beci toratori añí Allaye sojidat goródde óile dua ín beci kobul goijjum, alhamdulillah. Tóile buzá zadde, nomazor mazé, sojidar mazé Allare dua goron yián beci dami ebadot. Ar nomaz, sojida hoódde yián to nomazor bútore. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, nomaz en dami ebadot, en guruttofurno ebadot. Nomaz diyóre Allar cáñte hotá hoó za. الصلاة معراج المؤمنين. Allar nobir me'raj accíl de, cóbe me'rajor din Allar nobi Mosjide Nobowittún Mosjide Aqsa foijjonto loi giyé. Erfore Mosjide Aqsattún Sidratul Muntaha foijjonto loi zai. ekebare arcó mohallarore tuliyóre Allar sáte sakkát goríbar cúzuk gorí diye. Erfor Allar nobi Allar sáte sakkát óiyore hotá hoiyóre, Allar nobi abar nomás hádiya loiyóre duniyar zominor máze wafes aiccé. Yián óilde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor me'raj. Ar añí done mumin banda bandi, musolmanor maiyafua morotfuar me'raj óilde Allar sáte hotá hoónor cómoi óilde, honó manúic zodi nomásor hátaror máze tíyaiyóre zodi sura Fatiha telawot gorí, Kul huwallah, Kul a'uzu birabbil falak, Kul a'uzu birabbin nas foredde óile, ze honó Kurane Kerimor ayat zodi nomásor máze banda telawot goredde óile, ó banda, tuiyó Allar sáte sakkát goittó laiggós, subhanallah. Etolla Allar nobir me'raj, Allar nobi Allar sáte deká goittó giyé, mera muhtaram dustó buzurgó, Allar sáte hotá hoi faijjé. Añí donoreyó Allar sáte hotá hoónottún mahrum no goré. Añí done zodi nomásor máze zodi Allar sáte hotá hoibolla saidde óile, nomásor niyot bañdí zodi eka eka nomás foribar cómoi zodi Kurane Kerim telawot goridde óile, Allar nobi formar, ó banda, tuiyó Allar sáte hotá hoitó laiggós, subhanallah. Har sáte hotá hoitó de? Hoçé? Nomásot. Sóiya, Allar nobi hotá hoibolla sát asman fari diyóre, Sidratul Muntahar arcó mahalla fari diyóre, Allar sáte sakkát goijjé de, deká goijjé de, hotá hoi. Ar añára eçé boi táki ki gorí fari? Rosulor wasetaye Allar nobi en Kurane Kerim añí donor sámne ufahár diyé Allar fokkóttun, en nomás hádiya diyé, Allar nobir wasetaye en nomásor malik boinní añára, ze nomás diyóre ekebare añára Allar sáte hotá hoibar bebosta ói giyé, alhamdulillah. Mera muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, Allar sáte zodi honó banda zodi hotá hoi faijjé de óile, siyasi sáror sáte zodi hone nize hotá hoi faredde óile, mazkánottú honó waseta no tíyagarai, siyarmen sáfor sáte, membaror sáte, mazir sáte, hed mazir sáte, one zodi eka eka hotá hoi faron de óile, moddom mazkáne zodi honó kiyóre no tíya goron de óile, zeçé onottún 1000 thiañ hóros óito, 1000 thiañ hórósor zagar mazé mazkáne zodi honó kiyóre tíya goron de óile, onottún hompokké 1500 gua thiañ hóros óibo. Mazkáne zodi honó kiyó no táke de óile, mera muhtaram dustó buzurgó, hoito thiañ hom hóros óibo, hoito ek thiañyó hóros no óibo. Mazkáne zodi honó kiyóre tíya goron de óile, onor mosalagan hól óite deri lagibo, thiañ foicáyo beci hóros óibo. Tóile mazkáne kissú no táke de óile, onor hammán toratori ónor sombabona beci asé, onottú lafó asé. Yá, mera muhtaram dustó buzurgó, añí done zodi Allar sáte hotá hoibar cúzuk táke de óile, Imam sáfe, "ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين." En hoiyóre zodi Allahumma amin otóba honó dua zodi imam sáfe foredde óile, añí done amin hoidde óile, tóile imam sáfebor mazkánottú waseta tíya gorailam. Ar zodi one eka eka nomásore sóhi gorí fori zanon de óile, Allare zodi hoiyó zainno de óile, "Ay Allah, ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب." Onottú ziyán lage yián zodi one sorasori Allare hoi faron de óile, hotágan zodi nomásor bútore ódde óile, Arobir mazé Allah pak Robbul Alamin waseta sára, hail sára kobul gorí loibo, alhamdulillah. Tóile mera muhtaram dustó buzurgó, nomás yián endilla ebadot, ze ebadotor maddome Kurane Kerim telawot goridde óile, sorasori Allah pak Robbul Alaminor sáte sakkát goríbar cúzuk, alhamdulillah. Endilla ebadot yián zodi añára duniyaittú zodi eraz gorí giyé de óile, inkar gorí giyé de óile, to sáte sáte kafer ói zargói, nauzubillah. Ar inkar ehón añára zobane no gorír, icára ingite, Hoito nomás noforí zargói, nofoijjúm en nohoileyó, añár áñçar dára, lorar dára, icárar dára, beggúnor dára buzá zar de aññí nomás nofoijjúm, nauzubillahi min zalik. Etollá mere muhtarom dustó buzurgó, Sakar namor jahannam yíanor mazé zodi añárattún zaibollá mone hoódde óile nomás noforí zibon háçai. Ar zodi yíanottú basitó mone hoódde óile Allah añáráre fañs wokto nomás jamator sáte maiyafuaindóre thík thaime nomás adai goríbolla Allah taala toufik nosib formok, amin. Tóile Sakar namok jahannam hoóde yíanor mazé sair kisímma manúic zolibó de, ek kisímma manúic ki ze? Nomás noforí de manúic. Eto cúndor bebosta. Imam sáfor homti nái, moloi ólor homti nái, nomás foraibólla ocúbida nái, gór honó duré noó, no faní loi hoctho for, no mosóit loi hoctho for, no zor forer, kissú noó. Tarforeyó mosóittánor mazé aññí nomás forí no faridde óile, tóile entezar goró, onoré Allah Sakar namok jahannamot zolaibó, nauzubillah. Erfore dui nombor mere muhtarom dustó buzurgó, jahannami óla zeéñtte Sakar namok jahannamor mazé zolibó, ítarattún zeéñtte fusár gorá zaibó, ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين. Dui nombor mazé añára Sakar namok jahannam yíanor mazé kiyólla zolidde hoit faro né? Añára duniyar zominor mazé táka hálotor mazé añára gorif miskin etim ókkol fokir ókkolor mukor mazé háñci no tuli, fokir miskin gorib ókkolor feçor mazé hána tuli no di, hañdai sokor faní zorai mere muhtarom dustó buzurgó. Idor din somosto musolmanor maiyafua morotfuainor cúndor cúndor hoor findiyóre idor nomazor mazé bair óiye. Bafor átot dóriyóre, bafor oñl dóri dóriyóre idor moidanor mazé nomaz foitto zar mere muhtarom dustó buzurgó. Bafor fuañre fuañre, ar cúço cúço masum bacca ól, bafor fuañre mosóitor mikká zar, bazaror mikká beraito zar, idor din bafor oñl dóri dóri añçer. Duniyar zominor mazé en kissú manúicor fuain asé, goto bosór idor din hoor kindille ín, maye idor din dúi diyóre fuaindóre cúndor gorí findai diyé dé, bafottún corom lager dé, fuaindór cúndoijja sai no fare de yíanolla. Bafe idor nomazsán fori óite loiyóre ar górottún bair no ó. Abar zominor mazé en musolmanor maiyafuain morotfuain asé mere muhtarom dustó buzurgó. Baf mara giyé de aijja 1 bosóror, 2 bosóror, 3 bosóror, 5 macor, 6 macor, ma nái, baf nái. Fonná foitto zabi sommaze kuruta, goto 2 bosór age ziba findai dil, maye kuruta iba bade ar kuruta nái. En manúicor fuain asé, gonzi uggúa bade dúa nái, longi ekkán bade duiyan nái, fen uggúa bade dúa nái. Somazor mazé en en manúic ól asé, endilla etim miskin fuaindóre 10 zura hoor kini dileyó, ibattún gaar mazé honó kessú ogat no aibó. En foicár malik banai diyé Allah taala, en duanor malik banai diyé, fuain bidec asé mere muhtarom dustó buzurgó. Otoco ibar górot dehá gura masum bacca ól, ma nái, baf nái. Ma tákileyó, baf tákileyó, kintu góror mazé foicá nái. Doonor góror mazé sáptaye homor duibar, tinbar goru gusto, mucor gustor bebosta gorí. Somazor mazé en kissú manúic ól asé, ziba 12 macor matár mazé, 1 bosóror matár mazé, 6 macor matár mazé ek bela hábar foijjonto bebosta gorí no fare de, ek bela gorur gusto, mucor gusto no deké de endilla gór asé né náki nái? Ar añárar górot sáptaye kompokke sairbar, fañsbar mucor gusto, gorur gusto, sóolor gusto. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah pak Robbul Alamine Kurane Kerimor modde formar, "وفي أموالهم حق للسائل والمحروم." Ó tuáñgor ól, foicá ól, one hoóror mazé tulki mari mari solto laiggós. Onottú honó jinisor homti nái, foicár homti nái, somfotor homti nái, cúndoror homti nái, elomor homti nái, bebsar homti nái. One zominor mazé, zominor modde bosobas goitto laiggó de, zibon salaito laiggó de, onor fuaindór cúndoijja saito laiggó, ma bafor egana gucthir cúndoijja saito laiggó. Onor somazor mazé en en gorib manúicor fuain ókkol asé, ze fuain aziya 3 mac foijjonto céc ói giyói, 5 mac foijjonto céc ói giyói, 1 bosór foijjonto céc ói giyói. Ítarar góror mazé en en fuain ókkol asé, ze fuain madarasar mazé fis lodde hétolla, fisor thiañ di no faredde hétolla, madarasar forattún mahrum ói giyói. Ei gorib miskin ókkolor hók onor somfotor bútore asé, onor mal doulotor bútore asé, onor duanor bútore asé. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. Allah hoódde, endilla tuangor manúic ókkolor amwalor bútore, somfotor bútore, doulotor bútore Allah pak Robbul Alamin gorib manúic ókkolor fuaindor hókore dhukai di raikké, subhanallah. Tóile buzá zadde, Allah taala ze somosto manúic ókkolore tuangor banaiyé, foicáwala banaiyé, Allar Kuranor ayat onuzai, ó tuangor, tui har foicá loiyóre tuangori kuwalodde, tui har somfotor gola rakí tuangori dahódde, har mal doulotor gola rakíyore boro duinna kuwalodde, har somfotor dhukai rakíyore foicáwala kuwalodde, córnor malik kuwalodde, Hudar kosom gorí hoói, onor somfotor bútore gorib miskin ókkolor hók asé. E gorib miskin ókkolor hók, ó duniyar musolmanor maiyafuain morotfuain, gorib miskin ókkolor hók ín one zetodin foijjonto adai no goró, onor góror mazé Allah taala honodin cánti nazil no goríbo. Hono hono góror mazé foicáwala, kintu góror mazé cánti nai, bisar nai. Allar nobi hadisor modde formar, hono somazor mazé zodi, góror mazé zodi goribana dahá zadde óile, hono somazor mazé zodi goribi halot dahá zadde óile, tóile buziba somaz yiánor mazé beinsafi mosala soler. Hono góror mazé zodi rat din hotiya soler, mere muhtaram dosto buzurgo, hono góror mazé zamai bouwor dormiyanor mazé zodi cánti dahá no zadde óile, monot rakíba, cánti nai de yiánor mosala, ítarar góror mazé honó dhattún beinsafi mosala soler. Beinsafi zodi somazor bútore táke de óile, góror bútore táke de óile, Allah taala gór yiánor mazé ocánti nazil goríbo de goríbo. Ek din na ek din gór yiánottún Allah taala manúic ínor foicá zuún asé ínore sinai loi felaibo. Allah taala Kurane Kerimor modde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hadisor modde formaiye, mere muhtaram dosto buzurgo, hono manúic zodi Allar rastar mazé zodi dan hóirat no gore de óile, sodka hóirat no gore de óile, Allah taala íbar tuangorire loiyóre areggúa gorib manúicore tuangor banai dibo, alhamdulillah. Diye né náki no de ze? Arkanor zominot accíl de bohút tuangor manúic, foicá beggín loiyóre Allaye fokiror fuare eçé córnor malik banaiyé náki no bana? Bohút thiyar malik accíl, bohút usol góror malik accíl. Eçé aiyóre ebbere gorib manúic boni giyói, ítar górot dahá zibá fokir accíl, íba ebbere ki ói giyói? Foicáwala ói giyói. Dhoóñr faihari duanor malik boni giyói. Allaye foicá ezzonottú loiyóre hare de félaiye? Goribore de félaiye. Etolla hoódde, وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onor somfotor bútore gorib miskin ókkolor hók asé. One gorib miskin ókkolor hók ín zotodin adai no goró, totodin foijjonto one duniyar zominor mazé zalem hísabe tiyai tákiba. Zalem hísabe tiyai tákiba. Etolla fokir miskin ókkol zodi aiyé de óile, one ki no diba? Ferot no diba. Hadisor modde asé, رب أشعث أغبر مدفوع لو أقسم على الله لأبره الله. Duniyar zominor mazé en kissú manúic fokir miskin, sul hoçinga, dulla mulla, onor dorbaror mazé hát thainne, one hát iyanore ferot no diyo. Íba zodi duror mazé Allar hañsé uore mikká sai dua gorí diye, sáte sáte one hálak ói zaibo goi, dóngco ói zaibo. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin maa boináin ól, Allah taala hotókkunor mazé hon cómoi Allah taala feresta diyóre onore endilla onno fafan goríyore bohú manúic ókkol onor góror mazé foóñsai saibo. Azinna ebbar, binna ebbar, one zodi hon tor binna ebbar deikki abar azinna ekka dahá zar. Tor goto hailla deikkilam de none, aziya ekka dahá zar. En hoiyóre zodi añára endilla manúic ínore zodi sátkan didde óile, monot aiyé de endilla hoctho didde óile, Allar hókum Allah no gorók, Allah zodi feresta diyóre zodi añáre emtehán goijjé de óile, añí duniyar zominottún hálak ói zaiyum, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, monot rakíba, fokir miskin ókkol zun asé, inor foicá, inor hók onor foicár bútore asé. Etolla Allah taala onore dhoilla bodhoilla gorí emtehán gorí fare. Aziya sokal belai 8:30 baijjé mone hoó, añí Morissá bazar. Garit uçíbolla, madrasát aibólla, tíai. En cúndor uggúa manúic, foicáola, mani furan hodún tuangor manúic naiya, lamba lohór uggúa manúic añáre hoódde, "Huzur, keén asó? Assalamu alaikum." Ebbe añáre kualottú dóri engiri summa dera. Te añí hoódde, "Ibá añár hoçé deikké de no, mobailottú bóle ta." Hoódde, "Huzur, keén asón, gom asón ze? Añáttu onore bicí ador lage de. Añáre hoçé deikké fán gorí hoódde." Añí hoódde, "Bála hotá, uggúa dhoóñr manúic loi forisoi. Uggúa alemoré muhábbot gorér, bála hotá." Ibá hoódde, "Huzur, añí bicí foicáola accílam, alhamdulillah. Ek cómoi maincé añár foicá háiye, añár foicár uore manúic gúm giyé de endilla manúic asé. Bilding góror malik, fuzzí aindór homti no accíl. Kintu ehón eén biyaramot fori giyói, ze biyaramor harone añár foicá gorí beggún céc ói giyé. Añáre cúdu 200 thiañ do na." Añáre edún hoói baade, laste hoódde, "Huzur, añáre cúdu 200 thiañ do na." Ehón añáttu fokétor mazé thiañ accíl 1200. Ehón añí sinta goijjí, hotát gorí ere honó búmika sára foóila tuangorir báf deháiye, abar laste 200 thiañ dite hoódde, añáre kissú do na, ene no hoór. Kissú do na, hoilé de añí 10 kuri thiañ diyóre buz gorí faittám. Ehón 200 thiañ hoór, añí mone mone sinta gorí de, ibá Allah uggúa emtehán gorédde hoólla. Añí kúb goli zaibálla cesta gorír. Añí de keéngorí goillúm de, 200 thiañ keéngorí diyum. Abar mone mone hoóidde, na, eén cúndor manúic. Allaye bazaror mazé edún manúic asé, fúroiya manúic. Honó maincór sámne ibáre no óile za sai táikki de, cúdu córmai córmai añár sámne aiyóre cúdu 200 thiañ fai. Añáttu ocút háibálla thiañ nái. Thiañ ye dhoóñr, añí de keén goittám yián, guñça dekíle to ibá hámaha thiañ táki bade no der en hoibó. Añí sinta gorí duan hokkán dhúkki fóijor ottór mazé, 8ta 9ta óile sokal. Thiañ ye honikka báñgi no der. Laste zai duanottú báñgi. E duanottú báñgiyóre 100 thiañ di. Mane 200 thiañ dibá mon zurani horídde. 100 thiañ di no lo. Ó, 200 añí no loim. Dile añáre 200 thiañ diya foribó, añáttu 200 thiañ lagedde. Íbar hotábattára loi añáttu dhor aigiyói. Añí de eén cúndor manúic, 100 thiañ diyóre buz no gorér, 200 thiañ magedde. Cúndor manúic, 200 thiañr hom no lo. Abar sommok hári Allah, gorib miskin ókkolore dile onor somfotor mazé barái don buli hoór. Asmani bola, zomini bolattú hefazot formon buli hoór Allah. Foicá asé de, 10 thiañ tákile 10 thiañr bútore goribor hók asé buli hoór Allah. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. Ayat íba añáttu hotát gorí córon aigiyói, añí de azi Allah háyate basai raké dile wazor mazé ayat íba forim. Allah hoódde, وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. Ó foicáwala maiyafua, morotfua, córnor hárwala maiyafua, córnor hárwala maiyafua, córnor hamfulwala maiyafua, córnor nakfulwala maiyafua, córnor anthíwala maiyafua. Foicá asé de morotfuain ól, onor hañsé honó cómoi zodi gorib miskin aiyé de óile ferot no diba. Allar hókume onore emtehán goredde en óit fare. Añí dhore 200 thiañ di, ó bái, Allar ká dua goijjó. Gorib óiliyo, miskin óiliyo, passport tákiliyo, no tákiliyo, ID card tákiliyo, no tákiliyo, Allar hókum tákedde óile, Allah zodi kobul goijjé de óile, Allah bonda íbar suñçi yíanore, zobani yíanore, Hajar Aswadore summa diya fare náki no fare de? Allar hókum, mere muhtaram dustó buzurgó, one Arkanor zominor manúic óit faro, one sára pitibir musolman ze hono prantor manúic óit faro, Allah onottún passport asé né nai, yián no saibo. Onottún ID card asé né nai, yián no saibo. Allah onottún foicá asé né nai, yián no saibo. Allah one komotacil né, yián no saibo. One cúndor né hala né, yián no saibo. Allah zodi kobul goijjé de óile, Allah onore Kaba góror gelaf dóri hañdaibar bebosta gorí dibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, fokiror hátor mazé 200 thiañ tuli di hoóidde. Fokirore thiañ donor fore fokire hoódde, "Huzur, añáre ekkán matáttu zari do na." Añí saidde íbattú dua loibolla, íba añáttu dua lo. Mere muhtaram dustó buzurgó, aññí de na, tuñí añáttun foicá saiyó, aññí tuáñre za fari ta sohozugita goijjí. Añáttu mone hoódde tuñí fokir óileyo, miskin óileyo, foicá tákileyo, no tákileyo, añáttun tuáñttu ekkán dua saidde mone hoór. Foicá tákileyo, no tákileyo, passport tákileyo, no tákileyo, ID card tákileyo, no tákileyo, Allar Kaba gór saibólla za za zorurot asé, ín tákileyo, no tákileyo, honó ekkán dua gorí do. Honó ekká dua gorí do, gunagar bondare zen Allah taala Kaba góror zomin saibólla suzuk gorí do. Eén hoiyóre Allar bonda dua gorí de, huzur, Allah taala onore Kaba gór dehaibo, alhamdulillah. Añáttu gaa fat lagi. Acá gorí de Allah taala Allar Kaba gór dehaibar bebosta gorí dibo, incállah. Allah kobul gorouk, amin hoón. Amin. Allah onora zará ebbar ebbar dikká Arkanor musolman ókkol, bout manúic ókkol aziyo asé, aziyo asé. Zará ebbar dikké Allah taala taráre barbar saibar toufik dan gorouk, amin hoón. Ar zará ebbaró no sá, hé Allah, añár moto fokir zedún manúic ókkol Allah onor Kaba gór no deké, hé Allah, onor zibone ekbar óile onor Kaba gór ziyarot nosib goron, amin hoón. Hé Allah, zibone ekbar óile onor Hajar Aswadore summa dibar toufik dan goro, amin hoón. Hé Allah, zibone ekbar óile onor Safa Marwa duñri dua goribar toufik do Allah. Hé Allah, zibone ekbar óile Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor rouza mubarakor samne diya salam dibar toufik do, amin. Allah kobul goribo incállah. Tóile dui nombor jahannam, ze jahannamor bornona di céc gorí no faijjum. Duniyar zominor mazé añárattú uggúa mombattir fúça fore de átor mazé añára bordac gorí no fari. Allaye jahannamor oinore iyattún aró 70,000 gun beci tez gorí dibo. Keéngorí bordac goríba? Etolla Allah pak Robbul Alamine Kurane Kerimor modde jahannamottú basibar torika formai der, mere muhtaram dosto buzurgo. Hon manúic hon amolor harone jahannamor mazé zoille de hoit faro né? Zeéñtte fusár gora zaibo, قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين. Onor górot dehé gorib miskin ókkol fori táikke de, mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin maa boináin ól. Bohút gorib manúic ókkol háito no far, loito no far. Bisánar mazé fori táikke de, ar thiañ nái de, baf buro ói giyói. Ekká hañdor loiyóre, hadira loiyóre, private haspatalot deháibolla foicá nái, 10,000 thiañ. Aññí edde onor fuattú zodi ekká gorí matá gúrar dóile, dhari dóile, embulens aniyóre, CNG rizab aniyóre, maikuru noha rizab aniyóre, Sitang loi zaibolla toiyar ói zargói, Koksbazar Teknaf loi zaibolla toiyar ói zargói, Falong haspatal, Alif haspatal loi zaibolla, Tajman haspatal loi zaibolla, mere muhtaram dosto buzurgo, digital haspatal loi zaibolla toiyar ói zargói. Ar górot dháke uggúa gorib manúic, aijja 6 mac foijjonto, 2 bosór, 3 bosór foijjonto hadirattún lorasora gorí no farer, ze bisánar mazé raikkí, bisána yíanottú lorasora gorí no farer, íbar fiçor sam foijjonto céc ói zargói. Cúdu 2,000 gua zodi thiañ tákito, hono ekkán haspatalot deháiyore, kissú sikissá goríyore manúiccúa cífa faito Allah. Kintu aññí zedún foicár malik boinní, Allah hoódde, "ومما رزقناهم ينفقون." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah hoódde, tor thiañttu hóros goríbi de no. Aññí Allaye toré ze thiañr malik banaiyí, e thiañttún ekká tui gorib miskin ókkolore hóros gor. Allar nobi Mokkattún Modina hijrot gorí zonor fore Allar nobi somosto manúic ókkolore dhak diyóre formar, "يا أيها الناس, ó duniyar manúic ókkol, أفشوا السلام, salamore beci beci do, وأطعموا الطعام, hána hábo, fokir miskin ókkol, gorib ókkolore hána hábo, uaicca táikke de manúic ókkolore hána hábo. 6 macor matár mazé honodin 1 kezi goru gusto no deké de, tará góror mazé bazarottún kini aníbar somot mazé adá kezi gusto kiniyóre górot golai do. Onor thiañttu bindu foriman uddú hom no foribó, incállah. Bout foicár malik, duanor mazé fottek din besa kina, 10,000, 15,000 besa kina. Onor góror mazé aibár somot mazé onek kesa mas ainto laiggó, onor dháhattún hodún 100 thiañ mas beser de, 100 thiañ di zodi cúdu 1 kezi mas aní zodi tará górot golai do óile, tará góror fuzzí aindor dil kúci óibo náki no óibo? 100 thiañ di maincór dil loi di, 100 thiañ. Kintu añára endilla amol uddú goríbolla razi no. Otoco Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hadisor modde formar, Ammazan Aisha Siddika rodiyallahu taala anha sóho somosto bibiyain ókkolore torhari fagaibár somot, "إذا طبختم المرق فأكثروا المرق." Otóba, "إذا طبختم الإدام", tuáñra zodi hána fagodde óile, torhari ranná gorodde óile, hoóde ekká salon barái diba, zul barái diba, subhanallah. Zeno tuñí hái baade tuáñrar góror acefacor kissú maincóre tuñí ki dit faro fán, torhari dit faro fán. Yá tuáñra coo gorí de. Cawa yacwi mani coo gorón, búnon Arabir mazé. Coo gorí de añára, búni de. Búniyóre zeno cúdu bazai bazai añára fuzi zainde háittor ar maincóre diya no fore fán. Otóco Rosulor amol, tuáñra torhari ranná goródde óile ekká zul barái dilainno, ar ek góror mazé ek kodda salon diyo. Óito fare, onoré ek kodda salon diyo, ítarar mazé kessú no accíle, hañdedde fuzi zaindóre ek lukma bát tuli dibar cúzuk óibo, alhamdulillah. Foicálar eto adot háraf, etolla na kissúdin fore Allaye eén fokir bana, eén miskin bana, ekebare ki hoó de, eçé aiyóre hadirat boiyóre engori sai táke, "Uçó, tui Bormát táki taáttun loi loiyóre háili de, aziya tui duanor malik boinnos buli uçó añáre no soódde niki?" Iín kúci gorí hoódde no, kúb ferecani loi hoódde hotá yián, ocánti loi hoódde. Behul somfotor malik hárai fokiror moto, miskinor moto boi táikko. Allah dile endilla gorí de, loile endilla gorí le. Loile endilla gorí lo, dile en dibo, loile en gorí loibo. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, Allah hoódde, "وفي أموالهم حق للسائل والمحروم." Gorib miskin ókkol, maharum ói giyé de manúic ókkolore tuwai tuwai one 100 tiañ diyóre, hono hono somoi ítarar góror guccí tiyar mon kúci goríbar cúzuk óibo, alhamdulillah. Onoró góror mazé, abicor mazé, one 300 tiañ, 350 tiañ hóros goríyore afel kini aní faijjó, 400 tiañ hóros goríyore am, endilla angur kini aní faijjó, dhalum kini aní faijjó, anar kini aní faijjó, mere muhtaram dustó buzurgó, naspoti kini anít faijjó. Endilla dami dami jinis ókkol one ofisottún abicor mazé onor fuzi aindóre hábaibolla ainto laiggó. Bazaror mazé 1 kezi 140 tiañ diyóre, one hompokko 1 kezir mazé ettór uggúa busta, one zodi 100 tiañr goza lon dóile, 100 tiañr zodi badam lon dóile, ítarar góror guccí tiyar mon kúci gorí faribá né naki no faribá? Sai honodin hone ki goijjé buli hoitó faribó? Alhamdulillah, aññí gorí. Aññí gorí hoiddé, Kúdar kosom gorí hoiddé gorí, alhamdulillah. Añára nize zodi manúicore hoibá zodi añára no gorí dóile, aññí górot zaibár somot hono hono somoi góror uggúa gura bacca asé, hono hono somoi afel kini, musumbi kini, fuallai uggúa fua. Maze maze uggúa monot aiyé de, añára góror dháke hodún fuain áñçadde asé góror dháke. Cúdu 150 tiañ hóros goillé idún fa diya, idún fa, beskut kinilé idún fa, ki hoó de goza kinilé idún fa, ar hodún ki asé de banai banai bese de, bazaror maze bosta bori bori. Cúdu 100 tiañr zodi kinon, 100 tiañr, ettór uggúa buska fa diya, ettór buska ya. Gorib maincór fuainde zodi endilla idún fadde óile, en kúci óibo de Allar dorbar maze. Allah hoibo de, "Ó bonda, tui uggúa gorib fuar mon loi de, Allah tor zindigir guná maf gorí di, alhamdulillah." Endilla amol odde goríbolla razi nai. Etolla hoódde jahannomi ola Sakor namok jahannamot zeéñtte zolibo. Fusár goríbo ki harone jahannamot zolor? ولم نك نطعم المسكين. Añára duniyar zominot tákite fokir miskin ókkol, gorib ókkolor feçor maze hána tuli no di de. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, dui nombor amol óilde aiyór de one, duniyar zominor maze zodi gorib miskin ókkol dan dháke, ban dháke, fosim dháke, fut dháke, manúic ókkol hoctó fadde, ítarar zodi hóbor no loi de óile, añárattún Sakar namor jahannamor maze zola foribo, nauzubillah. Ho nombor giyé de, sair kisimmattú ho kisimma giyé? Ek nombor benomazi, dui nombor gorib miskin ókkolor mukor maze áñci tuli no faren, feçor maze hána tuli no don, ítarar feç sai lati maron hoó de ibare. Tóile e dui kisimma manúic hoçé zolibo ze, Sakar namok jahannamor maze zolibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boináin ol, tin nombor maze formar, وكنا نخوض مع الخائضين. Ó duniyar manúic ol, jahannamor maze, Sakar namok jahannamot kiyólla zolor? Fusár goille sualor maze sualor juab dibo de. Añára duniyar zominor maze bekar cómoi, bekar hotá hoi hoi zibon háçaiyí. En manúic ókkolor fuañre bondútto goijjí, en manúicor sáñti boinní, en manúic ókkolor dhula boinnílam, dan hát boinnílam, ban hát boinnílam, en manúicor APS boinnílam, en manúicor APS boinnílam, en manúic ókkolor sikiuriti fous boinnílam. ze manúic ókkole tin rastat boi boiyóre, sair muwát boi boiyóre, duanor cíçot boi boiyóre, zobanottún zeén zeén aiyé, eén eén lenda funa, lenda funa hotá hoó. Moloi ókkolor bonnai goré, mera muhtaram dustó buzurgó, hotodin fore abar tobligor bonnai goré, dhaktor ókkolor bonnai goré, mastor ókkolor bonnai goré, murobbiyane keram ókkolor bonnai goré, maincór zer fuaindor, morot fuaindor bonnai goré. Zobanottún eén eén hotá ókkol bair goré, ze hotár harone manúic íbar zobanottún bair ónor fore fore iman zagói, nauzubillah. Eén eén somazor mazé kissú manúic ókkol lenda funa manúic asé náki nái de? Hotá dhoóñr dhoóñr hoó, dhoóñr dhoóñr. Maincé hoó, "Tor mukór mazé añçá nái néki? Tor mukór mazé faththi nái néki? Uçá tor torka hotá hoós, inor harone iman zaibói saiz tor hotá in." Éilla hotá hoó de manúic asé náki nái? Kiyamotor maçor din zeéñtte Sakar namok jahannamor mazé zoledde manúic ókkolottún fusár goríbo, fusár gorá zaibó, ki harone jahannamot zolodde zollila de? Añára duniyar zominor mazé honó lenda funa, lenda funa hotá hoiyí de noó. Ziín endilla háraf háraf gof guzar ókkol goittó, bekar cómoi haçaitó, añára ítarar fuañijja accílam, nauzubillah. Tóile mera muhtaram dustó buzurgó, ziba nazayez torika loiyóre zoban dara hotá hoódde íbar fuañre cómoi diyé de yíanolla, Sakar namok jahannamot zoladde óile íbar fokkóbadittó goijjé de tolla, íbar fathi kuwalai de tolla, íbar dhula kuwalai de tolla, ítarar dordonak azafor mazé cámil goredde óile, ziba zobanottún bair goijjé, íbare hondilla jahannamot zolaibó Allah zane. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, aññí edde one bekar hotá hoi zodi zibon haçai didde óile, manúic zeéñtte jahannamor oinor sasti hoónor fore otóba bina jahanname zeéñtte jonnotot zaibó, jonnotot zoonor fore honó jinisor hásorot no tákibo, ekkán jinisor hásorot tákibo. Ai Allah, duniyar zominot tákite keén ebbar subhanallah hom hoi ailam, háli cómoi gán nosto goillám. Zikir hoó de yían ekkán eén ebadot, ze ebadot goríbolla uzur dorkar noó, Kuran Córif mukosto goríbolla uzur dorkar noó. Aññí zodi dóri dóri foitto saidde óile uzu lagibo, nomás yían uzu sára fora no za. Endilla kissú ebadot asé de uzu sára gorá no za, ar kissú ebadot asé de uzu sára gorá za. Tar modde ekkán ebadotor nam zikir, lesani zikir. Aññí edde one zodi kolbi zikir, zodi zobani zikir, zodi honó manúic zikir gorí gorí zibon haçaito saádde óile, íbattún zikir goríbolla uzur dorkar noó. Zikir hoó de yían ekkán ebadot, bila uzu, uzu sára yó zikiror mustahik bonit fare, alhamdulillah. Háli cómoi zodi bad no de óile, jonnotot zaiyóre hásorot no tákibo, afsus no tákibo, ekkán jinisor risk hásorot táki zaibó. Añáttin aró bicí ziba somazor mazé niforiti accíl, zibare manúic buli mone no gorítam, e manúic íba keén eto boro sóabor thalor malik boni giyé, subhanallah. Dehá zadde manúic íbattún 100 bar subhanallah bicí, 100 bar alhamdulillah bicí, 100 bar Allahu akbar bicí, 100 bar subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, 100 bar cúdu alhamdulillah foijjé de yíanor sóabor harone bari giyé. Ai Allah, zominot tákite endilla hocó bát hoi faittám, Allaye zane. Aññí hoto dami dami cómoi ókkol nosto gorí aiccí, Allah. Ar duniyar zominor mazé zodi ar 100 bar zodi subhanallah barai foritam, aññí añár somazor niforoti manúicottún aró jonnotor mazé bicí sóabor malik boni faittám, alhamdulillah. Cúdu ekkán jinis, háli cómoi nosto goríyore zikirottú duara dure táikki de, yíanolla afsus goríbo, hásorot goríbo jonnotor bútore. Tóile e cómoi yían zodi añára nazayez torika loi zodi duror mazé nazayez torika loi hotá hoódde, sodor bodor hotá hoi zibon céc gorí dedde, ziyán galottú bair gorónor harone gunár, endilla manúicor fisale zodi sáñti zodi zibon haçaidde óile, aññí donottún Sokor namok jahannam yíanor mazé zola foribó, nauzubillah. Etolla Allar nobi hadisor modde formar, "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت." Ó fordanocin maa boináin, one zodi Allah edde Allar Rosulor uore iman ainno de óile, ahérator dinor uore iman ainno de óile, aññí edde onottú zobanottún bála hotá bair gorá foribó, bála hotá no zanidde óile zaga yíanor mazé cum mari táka foribó. Bála hotá zanile bála hotá di dawot diyar hotá hoiyum, bála hotá bair goijjum, ar no zanidde óile mazé ki tákiyum? Cum mari tákiyum. من صمت نجا. Zibá cum mari tákibo, bela zorurot hotá hoónottú basi tákibo, Allah manúic íbare ziyót zaiya mazé najat, ebong manúic íba ziyót zaiya mazé Allah cánti nazil gorí dibo, alhamdulillah. Tolla añára hoói de no né? Théng sossoraile ek biyót fore, gal sossoraile ek kuñtot ki hoó de, hoto biyót zai fore goi, hoto mail dure zai fore goi, yián ki no táke, hísab no táke. Hono hono somoi zoban yiánor harone añárattú nake muke cíyoni zore. Cúde eddúr hoiyí diya, toré tin talak en hoiyí. Guccátte ai, bela zorurot talak diya no foré de maiyafuaré, ek cáte mari diyé tin talak, erfore soká hána bonno dóre. Rasta areggúa tuwa foré. Eçé no faile arek murat zagói foré. Eçé no óile arek farat zagói. Hoçé hóbor faiyé de hoó de, Kutufalang añ gastala bóle, hoó de intu zaile fa bóle. Ar zattú hóbor faiyé de hoó de, Hatthal gastala bóle. Zargói duñrer duñrer hána fina no hár, hagos loi duñrer duñrer, thiañ raikká átor mazé keén, hoó de basibar cúzuk no faiyé de, nake muke cíyon zeror hoó de, tin talakottú bóle basibar uggúa cúzuk asé bóle, íba keén añáre dahái de. Íba loi dua dit fori zai. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, zoban yiánoré samal dite óile, e zoban duara manúic jonnotor mustahik boni fare. Allar nobi hádisor modde formar, "من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobi formadde, hono manúic zodi e dui uñçor mazkáne ziyán zoban asé, yíanor zodi zamanot dit faredde óile, dui ranor mazkáne ziyán corom zaga asé, yíanor zamanot dit faredde óile, añí nobi yó manúic íbar jonnotor zamanot dilam, alhamdulillah. Cúdu zobanoré foriskar rakónor harone manúic íba jonnotor mustahik ódde, alhamdulillah. Ar zoban ekthú betikrom óiye, tin rastat muát boi boiré toblik hoçé báiye hoó de, ín de hoó de mosjidot goli goli ki há de na, pendik há de na, hotá ín hoó, moloi óle dec dóngco gorí félar de, moloi ólor harone dec sára foijjé, moloi óle eçíye dec dóngco gorí félar, éilla dhoóñr dhoóñr hánda hánda hotá ín hoibá, zoban yiánor duara jahannamor indon, jahannamor oinor thukura bana foribó. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ze kurtawala no óile, ze elomdar no óile, Allah duniyare ek sekendo thíke no rakíto Allah taala. Allah nize ulamaye keram somporke Kuranor maze esposto fotowa diye, "إنما يخشى الله من عباده العلماء." Allah hono zatir hotá, hono koumor hotá, hono endilla fuswala manúicor hotá no hoó. Allah direct alemor hotá dóri hoiye de, duniyar zominor maze sobsaite Allare beci dhoora de ulamaye keram ókkole. Abar e alemor nam dóri dóri tin rastat boi boi añára lenda fona lenda fona hotá hoó. Hoán hoti hoit fare de, alemoré zodi endilla najayez soke deké de óile, alem uggúa suñça háiye deri, uggúa biri háiye deri, uggúa gús háiye deri, ekzone cúd háiye deri, ekzone yaba bebsa goijjé deri, tui somosto alemoré galali gorit fariba, somosto alemoré tui háram nozore sait fariba, ekzonor harone. Kintu añárar obbác óilde ekzonoré target gorí fura alem somaz. Sairgán fañsgán foijjonto boro boro hóti leikké kitab or maze. Tar modde ekkán hóti óilde Allaye somaz íbar nati futi cúti lutittún foijjonto, íbar egana gucthittú foijjonto Allaye hókkani alem no tulibo. Alem faiba, kurtawala, thikkawala faiba, kintu hókkani alem no faiba. Bout manúicor fuain lak lak thiañ hóros gorí, maa bafe foicá, halali thiañ na hárami thiañ kissú no sai, fonná forai, ebbe húndaroré saráiyore moloi banai ainné. Buijjó né? Eçé aníyore ki imamoti dibo de yíanor dhore fottí din namaz foittó aiyé de, imam sábe Allahu Akbar hoi zodi abas fúinne dile mosjidot gole, yar age mosjidot no gole. Kelan dile, honikka no táile imamoti tuli dibo buli dhore no aiyé. Kintu lak lak thiañ hóros goijjé, endilla alem faiba. Alem no uçíbo de no, alem uçíbo, endilla alem uçíbo, ze aleme ahérator rahábari to duror hotá, duniyar rahábari goittó foijjonto dhoraibo de endilla alemor baf boniba, hókkani alemor baf no boniba, hókkani alemor gucthít no tákiba. Zodi alemoré zodi honikka zodi gírina nozore, háraf nozore sai de. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, onor zoban duara, onor galottún zodi somazor ulama ekram somporke, toblig somporke, daktor, mastor, injiniyar somporke najaiz torikale zodi hono cobdo zodi bair goredde óile, ze cobdor harone onor zobanottún iman asé né náki nái yián, onor zobanottún bair onor fore fore ulamaye keram ókkolor fotowar samne zaile buza zaibo. Endilla cobdo bair gorónottu hefazot tákiba. Ar noóile sokor namor jahannamot zola foribo. Etolla Allah pak Robbul Alamin formar Kurane Kerimor modde, jahannomi olattún ziyate sokor namok jahannomi olattún fusar goribo ki harone jahannamot zolor. Tin nombor haron boyan formaibo de, "وكنا نخوض مع الخائضين." Ziyóti ammá de haram manúicor sáñti di de, bekar cómoi hára de, bekar hotá hó de, ítarar fóñr cómoi hára di de, etolla añára aziya sokor namor jahannamot zolar. Ho nombor giyé ziya? Sokor namor jahannamor sair kisimma manúicor boyan gorer. Ek nombor ki? Benamazi. Dui nombor, gorib miskin ókkolor hóbor no loya. Tin nombor, zobanore samal no de, háraf manúic ókkolor sáñti diye. Zará din loire mozak gore, thatta gore, endilla manúicor ki diye de? Sáñti diye. Erfore sair nombor, mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, Sakar namor jahannamor máze manúic zeéñtte zolibo, ítarattún fusár goríbo, cásti donor fore tuáñrare ki harone cásti diya giyé de hoó. Sair nombor haron, وكنا نكذب بيوم الدين. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, somazor máze beggún ek platformor máze accílam, ek zagat accílam, ek somazot accílam, ek filitot háilam, ek ofisot hoóri goijjílam, ek zagar máze hédmot goijjílam. Kintu aijja añárattún Sakar namok jahannamor máze zola foredde kiyólla hoit faro né? Duniyar zominor máze añára ziañta tákite kiyamotor math kayem goríbo de, yíanor uore añárattún biccác no accíl. Añára ahérat somporke zobanottún misá hotá hoitam, inkar gorítam, kiyamotor math kayem no óibo, yían misá hotá. Hinduye zendilla manúic moronor fore agun diyóre furai de féla, dusára barabar manúic ziañta goríbo hoóde yían Hindur akida noó, Hinduye biccác no goré. Yá añárar somazor bútore en kissú manúic ól asé, ze manúicor amolor mikká sailé manúic íba ahératoré biccác no goré, nauzubillah. Zoban dara hoón dorkar noó, mere muhtaram dustó buzurgó. Añí ahérat no mani, nauzubillah, endilla hoón nan dorkar noó. Añár amolor mikká sailé faijja manúic beggúne buzít faredde, kiyamotor mathor din tíya foribó de yían íbar dilor máze biccác nái. Mere muhtaram dustó buzurgó, bar bar ekkán hotá bar bar ullek gorá za, zikir gorá za. Añí edde ze manúicor gibot gorír, honó manúicor zodi fuaindor izzot nosto gorí félai, zuan maiyafua, cúndori maiyafua, íbar biya bondo gorí félai, íbar biya nosto fán, boni diyóre íbar izzotor máze háni ainní, agat ainní. Honó uggúa morotfua notun biya goittó sar, ítar izzot nosto goijjé, ítar izzot loire sinima nikalai, mere muhtaram dustó buzurgó. Allah bóle kiyamotor mathor din Allah taala hotá yíanore zetukkún foijjonto proman gorí no fare, totukkún foijjonto kiyamotor mathor máze jahannamor siyol diyóre manúic íbare bañdí rakíbo. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, duniyar zominor máze zodi somazor manúice deké fán, zodi honó zagar máze añáre cásti dedde óile añí bordasto gorí no fari. Añáttun corom lage de, añár faijja maincóre corom lager, kemfor maincóre corom lager, gerami manúicore corom lager. Eén hoi hoire añí edde coromor harone hottottor mosalattún basibolla cesta gorí. Fulicor samne zodi dóra hái de óile, añí onorare 1 lak tiañ diyum, 10 lak tiañ diyum. Añár ekká, añár ceháragan ekká lukai rakó na. Ki lagedde? Corom lagedde, mere muhtaram dustó buzurgó. Suri gorónor fore bafor cehára dehái no farer, maar cehára dehái no farer, fuaindor cehára dehái no farer. Suri goijjé de íba matare mikká tuor, mikká no tuler, duniyar manúicore corom lage. Kiyamotor mathor din cúde ek zat no, sára duniyar máze zedún zat ól asé, somosto zat ól beggúnore ek platformor máze aníbo de halotor máze sára duniyar maincé deké fán, onore jahannamor siyol diyóre bañdí rakíbo, nauzubillah. Allah taala hoibo, ó feresta ókkol, ze manúiccáre jahannamor oinor siyol diyóre, beçi diyóre, hola diyóre, kiyamotor fuán moidanor máze oinor siyol diyóre bañdí raká giyé, íba zetukkún foijjonto duniyair máze tuhumot lagaillé, ar ekzonor izzot nosto goijjé, misá hotá hoiyóre manúicor íbar somporko hósara golai dil, manúicor izzot nosto goijjé, maiyafuaindor izzot nosto goijjé, ulamaye keram ókkolor somporko birodita hotá hoiyé, tobligor birodita hotá hoiyé, sáti ókkol, mastor ókkol, daktor ókkolor birodita hoiyé, endilla hotá yián zetukkún proman gorí no fare, totukkún foijjonto e beçi di bañdí raikkó de yián kúli no diyó. Añí edde yián buzonor foreyó, zanonor foreyó zodi honó manúicor zodi gibotor hotá zobanottún bair gorí 10 zonor muúntu hoiyóre añcár, íbare beizzoti gorí, íbar beijjotta hotá manúicor samne boyan gorí, one zodi endilla misá hotá manúicor samne boyan goron de óile, onottún eddúilla mikká kiyamotor mathor biccác kolbor bútore nái. Kiyamotor mathor din Allah taala musolmanor maiyafua morotfuare ek zagar mazé tíya goráiyore aiyér de, onottún Allah taala sual goríbo hoódde yián zodi onottún monot tákito, من حوسب عوقب في النار. Hísab zodi goijjé de óile manúic íba hámaha hámaha jahannamottún gúriya foribó. Hono musolmanor maiyafua morotfua kiyamotor maçor mazé zodi íbattún hísab loiyé de óile, hísab kitab goijjé de óile, íba zeto boro alem óibo goi, zeto boro muhaddes sáb, mufti sáb óibo goi, íbattún hámaha hámaha casti háiyore jahannamottún gúriya foribó. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, aiyér de onottú zodi kiyamotor maçor din zodi Allaye sual goríbo de yián zodi dilor mazé biccác tákito, kiyamotor maçor dinor zodi fakka fakki biccác tákito, aiyér de one duniyar zominor modde manúicor izzot loiyore sinimini kela no faittám. Manúicor beizzoti hotá manúicor samne boyan gorí no faittám. Manúicor hók nosto gorí no faittám, gibot gorí no faittám, cekayot gorí no faittám. Manúicor endilla zalemor fokkobaditto gorí no faittám, endilla alemor birodita gorí no faittám. Kiyamotor maçor din zarra zarra hísab loibo de yiánor biccác nai de etolla. Aiyér de one duniyar zominor mazé mone zeén zeén hoó endilla goríyore solit farir. Etolla kiyamotor maçor din zeéñtte sakar namok jahannomi manúic ókkolottún fusár goríbo, ما سلككم في سقر. Tuáñrare hon harone jahannamor oinor mazé zola zadde hoó? Sair nomboror mazé juab dibo de, لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين. Hóde añára eén eén amol ókkol goittám, ze amolor duara buzá zaito de añáttun kiyamotor dinor uore ki nai? Biccác nai. Duniyar mazé endilla manúic asé né náki nai? Asé, zibá dúka der besa kinar mazé. Allaye Kuranor mazé eén hoiyé de, zará dúka dibo, إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم. Zará munafek ókkol asé, ítara bóle dúkabaz ókkol. Dúkabaz ókkolor ofor nam óilde munafek. Ítara Allaré dúka de. وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Hóde dúkabaz ókkol, íba de dúkabaz yián buzíbolla onottún zodi alamot lage de óile, hóde íbar nomaz fora saiyó. Foila hoiyé de ki, إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم. Munafek hóde manúic íne bóle haré dúka de de? Allaré dúka de. Allah hóde ítarar dúkar uttom bodola dibolla aññí Allah de redi así, yián tará no zane. Zeto boro dúkabaz óibou goi, dúkabaz íbaré keéngorí dúka yíanoré balsar gorá foré, yíanor cókti hattú asé de? Allah asé. Kintu añára dúka haré dibolla sai? Munafekor alamot dahái de hóde íba Allaré ki dibolla saibó? Dúka dibolla saibó. Hóde dúka de diyan keéne buziyum? Dúkabaz diyan keéne buziyum? Keéngorí dibou? Hóde ítara nomazot tíyaile keéngoríbou? Manúic íba baáttu uggúa maincé dekíle hóde íba nomazot noói falla. Íbar alamot dekíle, lorasora dekíle, وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Nomazor niyot bainné de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, íbar nomazor dhong saile, haibot saile, manúic íba يراءون الناس. Manúic íba nomaz forer de yián, nomaz fora fán no lager, kintu manúicoré daháibar niyote nomaz fora fán lager. Nomaz forer de maincóre daháibolla. Otóba íbar nomaz eén ze, íbar nomazor mikká zodi honó manúice deké de óile lorasora dekíle íba nomazor mazé nái. يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. Munafek marha manúic, dúkabazi, nomaz loi goríbo, zikir loi goríbo, ítarattú zikir ó hom tákibo. Nomazor bútore beci lamba cómoi dito no. Honó boitta keéne céc gorí diya foré. Nomazor bútore keéne zikir hom gorá za, tosbih sára keéne ebbar di céc gorá za, sura kerat keéne baiththá baiththá céc gorá za, cukkubar din beggúnor age ai, beggúnor fisá, beggúnor age keéne zai fari, yián kolom mazé íbattú torof táki dibo. كسالى, oloc manúic, oloc, oloc. Zará oloc, oloc mani zará ki hoó de gailla. Gailla manúic bóle ebadottú mahrum táke beci issá. Gailla manúic kiyottú mahrum táke ze? Ebadottú mahrum táke. Aziyar kelasor mazé Mufidut Talibin hoi uggúa sari kelasor mazé uggúa kitab asé, eçé gonda gorá de eçé, eçé kissú wakiya asé, hékayet asé, Mufidut Talibinor céce. 24 nombor ekkán hékayetor mazé, ekkán hékayet bornona goijjé, kúb dami hékayet. Gailla manúic zará moṭa ói giyé, háite háite sorbi mani lori no fare, mane ki fet thati. Bout manúic uçí no fare. Batrumot zaite ar zonto than diyóre tuli diya fore. Eilla manúic ókkol asé náki nái ze? Éilla uggwá maincór kahiní boyan gorédde kitabor mazé, iín asóle cíkkaníyo, añárar buzurgane keram ókkole kitab lekíyore éçe kissú hékmot diyé. Ek badcá mulke Faresor, Faroiccó decór ek badcá. Íbattún bicí dhoóñr biyaram óigiyoi. Dhaktor ókkol beggún zoma gorí félaiye. Dhaktor ókkol zoma goríyore, dhaktor ókkole seking gorér íbattú ki biyaram óiye só. Ebar dhaktor ókkole honó dóronor biyaram no fá, ekkán biyaram faiyé, beggúne hoóde íbattú sorbi bari giyé. Ki bari giyé? Sorbi bari giyé. Hoóde sorbi bari giyé de iínor biyaram to, iín to bála goríbar sikissá añárattú nái. Accá, beggúne biyaram iín faiyé de néki? Etto boro uggwá biyaramma manúic, dhoóñr óigiyoi manúic, íba háito no far, loito no far, hoctho ói zargói, háito muckil ói zargói, loito hoctho ói zargói. Íbare cúdu matro sorbi biyaram faiyé de néki yián hoói, dhaktor beggún giyói, thík asé. Dhaktor areggwá bicí mahér, tabibun haziq, bicí mahér dhaktor, mochúr uggwá dhaktor areggwá ainné. Íbaye saáire hoódde, hoóde, onor biyaram yián somporke añáttun zodi sikissá loito soón de óile, añáre hoóde tinnán din cómoi diya foribó. Hodin? 3 din cómoi diya foribó, dhaktor íbaye hoódde. Hodin ó bái? 3 din cómoi diya foribó. Accá, 3 din óile 3 din. 3 din fore dhaktor hañsé aiccé. Añáre 3 din cómoi dile añáttu ocúd tocúd laibó, iín lager, iín lager, beggín zuar gorí aite hodin laibó? 3 din baade aiccé. 3 din baade aiyé hoódde, hoóde mane 40 din baade mori zaiba goi. Hodin baade? 40 din baade mori zaiba goi. Yián kintu ocúd íballa, saiyó. 40 din baade mori zaiba goi, biccác no lagile añár hotá yián tuñí añáre bañdí rakó. Dhaktore hoódde, 3 din fore sikissá goittó tuwai aní, ki hoóde, insi gasór lota fata za asé tuwai loi aní, dhaktor aiyé de. Hoóde biccác no lagile añáre bañdí rakó tuñí. Baccá hoódde, "Ítaré bañdí rak." Hottór hotá hoi félai dekón né. Eidún dhaktor dahái sailam, ítara honikka no, tui mori zaiba goi, no, sorbi baijjé de en hoiyé. Ar toré bor dhaktor buli dahái anílam, tui hoódde zodi ehón añí mori zaiyum boi. Ar háyator moutor malik ki tui néki? Bañdí ar ítara dóri. Hoóde añáre bañdí ar 40 din foijjonto bañdí ar. Toi añí hoóidde hotá en sótto. 40 din foijjonto bañdí raikké. Baccá en thenconot fori giyé goi de, eçé hottú ítar bañdá tañdá, ítar hotábattára, dhaktor íbar hotábattára dekíle íbattú biccác lage rakká ekká. Añáre biccác dite, tuñí biccác no lagile añáre ki rakó? Bañdí rakó en hoiyé de. Yíanor duara ekká ekká kiyó lage? Dhaktor baccáttun biccác lage. Baccá eçé hottú ítar cehárar mikká sa, ar eçé hottú mone mone sinta goré, "Ó Allah, 40 din hañsé ki mori zaiyum boi." Sinta goitté, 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 300 giyé bóliya. 40 dinor bútore ehón ar ek din baki asé. Yían ó furaiyé. 40 din furai baade 41 din ói giyé, baccá no more. Baccáttu pawar bari giyé, dór ítaré. Dór, dór, an. Tui hoóidde 40 dinor bútore moijjum. 40 din furai baade arek din bari, no kam óiye. 40 din furai baade no kam óillam. Hoóde baccá sáb ze, yían añí ekkán onolla en ocúd tuwai ainní, ze ocúde onor ek moto sorbire golaiyóre faní banai félaiye, subhanallah. Leçó ói giyé dilla sorbi asé né? En sinta goijjé 40 din foijjonto ek moto fitting, cúndor manúic, gentle woman, gentleman manúic. Ekebare cúndor manúic, digital cúndor manúic, fatala fatala manúic boni giyé, sorbi ek moto goli céc. Hoóde yían ekkán añár plan, bout hoctho gorí tuwai ainní de sikissá yían. Baccá baba hoóde ítarar ki maittám? Hoóde añár baccár dorbaror mazé ziyán cúndor fucák asé, ítalla zura cúndor fucákor bebosta goré, subhanallah. Baccá cúndor fucákor bebosta goijjé, ar baccár somfotottú ítara kissú somfotor malik banai diyé, alhamdulillah. Olóc, olócor sikissá sinta. Añára eçé aiyóre manúic zibá age ere leça accíl, íba aró cúndor ói giyé, taza. Age zibá honódin siyarot no boiyé, íba siyar faillé ín kinera. Buijjó né? Cúndor. Íbar cehára sailé onto Amerikattú zar baba, toré agottún aró cúndor lager. Buijjó né ze? Barmar sóbi loi milaiyóre Bangladecót aiccé de sóbi loi milai sailé asman zomin bec cómoi giyé, uçá accíl hondilla. Ar eçé aiyé hondilla cúndor. Mane eto cántit, eto kúcit. Mone hoó de íba bout din fore ekkán cántir zomin faiyé. Bout din fore kiyór zomin faiyé? Cántir zomin faiyé. Arkanor zomin cántir náki ocántir zomin ze? Muloto cántir zomin. Añárar amolor harone Arkanor zomin añáralla ocántir zomin boni giyé. Yá yó añárar amolnama zodi bála ódde óile, incáallah, gulamiyotor zindigi yían hótom gorí Allaye Arkanor zominore Allah taala cántir zomin banai dibo, incáallah. Eçé siyar inot boliyo, korma bolo háliyo, Ki hoóde afel, musombi, angur, kézur háileyó, Arkanor zominor mazé eddin dhail di moris sura diyóre, ki hoóde bilor mazkáne bát háiye dé uggúa lukmar fóinna no óibo. Iín zará Arkanor asóle hákiki bacinda, Arkanor muhábbot zarár kolbor bútore asé, ítarar mukóttu iín baáir ówa zin nabinna. Abar eçé háileyó, húl siyarot bóliyó, sáda siyarot bóliyó, usul siyarot bóliyó, dami siyarot bóliyó, gadit bóliyó, cántir sáte háileyó, neelile mottó rica mas, baça mas, fua mas, ki hoóde zekká zekká, ki hoóde sinkar zaile taza taza talafiya, tottora manúic fán fán talafiya. Ettó mora no de talafiya. 1.5 kezi, 2 kezi, 3 kezi ola talafiya de fahár de eçé. Mora nái eçé, cúdu taza. Te endilla zodi cántir zibon haçaidde óile, hodún maincóttun zominor muhábbot foórai zagói. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, iín hána fina bála háiyore córilor mazé gusto anon, córilor mazé jus foida goron, córilor taza goron, beggín olosotar ki ze onzuk asbab. Gailla bononor kissú ki hoóde sobob, asbab, zontrofati. Iín beggúnottú bad diyóre zodi añára gaíllattún bad diyóre zodi gaíllattú neeli aní, endilla olócottú neeli aái zodi ekটু soseton ói zodi añára jahannamor hotá monot goittám, azi añárattún 24 gónta nizor córil muta no óito ebong fikir sára zominor mazé cómoi no haçaitám, fikir sára kemfor mazé cómoi no haçaitám. Arkanor musolman ókkolottu zodi zominor fikir tákito, zendilla olócottún neeliyóre zodi zominor fikir goittó, gaíllattú neeli zodi zominor fikiror mazé lagito, incaallah, Allaye etodine 8 bosóror mazé Arkanor zomin iyan eddók azad gorí di félai dito, subhanallah. Ehón to Arkanor zomin iyanore 70 bák goríyore aijjó ek bákor mazé to musolman dohól dai no fare. Zodió kafere dhorar, alhamdulillah hon. Oba kafere no dhorar? Hon asé? Kafere dhorar de hóbor asé né? Ki hóbor de hoitó fare né din né? Hotá háilla falla. Ítarar uggúa boro writers, zibá hóbor hoó de Mogor. Hoó de Arkanor zomin iyan zodi ARSA hoó de ítara loi félaile, otóba Rohingya mujahid ókkole loi féladde óile, buijjó né ze? Zará zará sóhi torika loi jihad gorér, ze gurúp ze gurúp sóhi torika loi moidanot ham gorér, ítara zodi Arkanor zomin loi félai de óile, hoó de Mogor zibá boro asé, éilla dui tin zonoré dayi goijjé. Hoó de tuáñrar harone zomin iyan loi de endilla buzí mara. Tuáñrar harone zomin iyan loi félai goijjé, ítara éilla mone goijjé. Tar mani iyan mani, ítarar bútore yá uggúa endilla dhor táki de zomin iyan loi félaibo falla. Tarár bahini ólor obosta sailé, tarár hálot sailé, Rohingya ókkole kemfor bútore zendilla naraye tokbir, Allahu Akbar hoór, beggúne zattú zaá asé taá loiyóre toiyar ói loibo buli hoór. Háite faliyó no faliyó, maiya maincó, maiya morot maincó, uzu siri félaibo buli hoór. Iín beggúnor imani jozba tará dekí, taráttu uggúa dhor aigiyé de, ehón óite loiyóre dayi gorí di féladde, Mog bagi ókkolor ziín boro boro asé, hoó de zodi Rohingya musolman ókkolor mujahid ókkole zodi ki loitto aijjé de óile, zomin iyan loi félai de óile, hoó de Mog bagi ókkolor neta ókkolor harone loi félai de éilla buzí mara. Tar mani ítarar ki óito hoó de, cókticali óito hoó de, obosta beci hóraf. Tuáñra ze ziyántu asó, yíantu abar matá uzu gorí tío. Ítara ze gola goler, ze toiyar óilo de dehá zar, iín musolmane uggúa maribo de, Allaye uggúa matánnar mazé 70,000 guli mari dibo, subhanallah. Musolmane thélan dibo de uggúa, Allaye e thélanor mazé Allar kudurotor fú diyóre, Allaye kafer ókkolore faik mare fán mari félaibo, subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añára olóc goríre zibon no haçai duniyar zominor mazé. Gailla gorí zibon ar hotodin haçaiyum, ekটু soseton ói, úñciyar ói. Úñciyar ói zibon haçai, incaallah. Allaye Arkan decór musolman ókkolore cúnari zominor malik banai dibo, incaallah. Etolla aijja onorar samne sairgán hotá hoó giyé. Ek nombor ki ze, Sokor namor jahannamot tuáñra basito saidde añárattú ki gorá foribó? Fañs wokto nomazore gorá foribó. Farim né incaallah? Accá, aijja zará añára edún manúic ecár ottu nomaz foittó aiccí, hoto muhabbotor sáte, cúndor cúndor cehara, tikka wala, tikka sára, dari wala, dari sára, beggún dekíra. Edún manúic zodi ecár nomaz foittó aito, Arkan dec binna sóore kaim gorí dito Allah taala. Otoco ecár nomaz foroz. Waz fora ki? Mustahab. Sunnot hoit fariba de, ettú beci hoi no fariba. Hoçé mustahab de, hoçé sunnot, ar hoçé foroz. Iín añárar akol nocco diyan buzá no zar né. Waz forar mazé bángi bángi agi goi, ar ecár ottu nomazor mazé dui hatar furai no fari musibot zar goi. Keéngorí decór malik boniba no bazi ól? Aijja fozoror nomaz beggún jomator sáte fori faijjum de incaallah. Ó bái, faijjum de incaallah. Allaye añárare Sokor namok jahannamottú hefazot formok, amin hoó. Dui nombor ki hoiyé de ze, gorib miskin ókkolore mahárom no gorón. Faijjum de incaallah. Eçé zará añára aiccí, ebbe Bangla tiya 5,000 tiyar malik nái de éilla honó manúic asé né, sai ekka át tulon to. Sai na endilla bettiya nái de manúic. Faille imam sáb huzure tulit fariba. Kiyá beton do de hodún 4,500. 3800 tiya no huzur beton. Ar bad baki gín beggúnottú ze fúraiya thiañ. Te onor góror dhahór uggúa fuazzíyan lenda funa baár kúla añçer dé, otoco añárar gura gura fuazzíyan ókkol lenda funa baár kúla añçer dé, añárar maa baf ókkolóttun ki tákon dorkar, húciyar tákon dorkar. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor akhlak kúli só, ziboni kúli só none. Allar nobi gura tái diyé dé, Allar nobi sotor bóli honikka no deké, subhanallah. Toi añárar fuazzíyan de sotor ká añára baár kúli dé. Manúic maa baf zodi obehéla ódde óile, fuazzíyan dóre baár kúli lenda funa baár gorí dé. Háya tákon dorkar, córom tákon dorkar. Añár fuazzíyan dór córom zaga, añár fuazzíyan dór dahái no fare de zaga ekkán baár maincé dekíbo. Allar nobir etó háya forman, háya ola accíl. Allar nobir córom zaga honó manúic gura tái diyé no deké. Ar añárar somazor modde bout manúic asé, bout háya forda ola manúic asé, nizor fuazzíyan dóre hoor findái don sára górottu niyar añí de. Asé né naki nai de? Bout háya forda manúic, háya forda ola bono. Háya forda yián imanor théila. Cúdu imanor théila no, أربع من سنن المرسلين. Somosto nobi ólor sunnot ólor bútore ekkán sunnot, al haya, háya tákon, forda tákon. Háya cúdu matro manúic aile gúñça don yián niki háya hoó de? Háya cúdu matro ki hoó de? Ór gusti giya zamari gusti aile hoor lamai don, yiánor nam niki forda cúdu, háya cúdu eçe niki? Hár zagar mazé háya banuwa foribó, forda banuwa foribó. Onor fuazzíyan lenda funa górottu baáir ódde, jinor, jin forir alamot manúic fuazzíyan dór kolbor bútore forer, jin forir saf fuazzíyan dór cehárar bútore forer, fuazzíyan dór córilor ongo protongo gole. Fuazzíyan dór zodi lenda funa raké dé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, kissú maincóttu asé dé lenda funa, ar táiba dé lenda funa raké, abar somazor mazé en kissú manúic asé, asé ba asóle, asóle bastob asé. Zar góror mazé ek zura dui zura hoor bade fuazzíyan dóre findaibolla ar hoor nai. Aijjó óite loiyóre zar góror fuazzíyan dóre lenda funa táke, sílai aníyore, theturon hoor kini aní, hoor góror mazé ki gorí rakíban? Ek zura zura 10-12 zura sílai rakíban. 10-12 zura hooror mazé zaibo de, onottu 300 tiya sorbocco. 3-4 gos hoor loile, 100 tiya tin gosor dore loile, otóba 100 tiya dui gosor dore loile, onottu 300 tiyar one só gos hoor faiban. Só gos hoor diyore one homot só zura hoor sílai fariban, gura fuaindor. Hoor sílai rakíban, 300 tiya sílai aní diban, 200 tiya beci no loite faiban, hólifa ólore. Total 500 tiya di one só zura hoor sílaiban. Hoor sílai aní górot rakíban. Honó fuazzíyan zodi baár gorí lenda funa duñr de dehá zar, gorib maincór fuazzíyan zodi dehá zar, fáñt gorí ek zura findai di félaiban. Sóab, sóab, maa bafottú ekkán akól óibo, cíkka óibo, íbar fuazzíyan dór maa baf. Fuazzíyan inor maa bafottú ekkán cíkka óibo. Sóab, sóab faiban. Ar endilla beci gorib maincór maiyafuain ókkol, fuazzíyan ókkol asé. Ar hás gorí bortoman cómoi solodde íbar mazé, añára biya cádir mazé kissú fuazzíyan dóre biya dibolla bóliyore, ór górot dibolla, fuzar fuain dóre dibolla, melar mazé hoor tuli. Iín honó beggúne tulé de no, zará beci gorib tará goré de hasín. Ó bazi ól, córiyotor mazé nái de ekkán ham añára gorí. Zodi ói onora guccá uçíbo onorattún, onottún goijjó, añára górot goijjó, huzuror górot goré, uitará górot goré, honikka baccara goré de beggúna. Hádiya tuli di beriya. Tula no foro fán, iín honó Kuran hádisot nái. Iín añára banaiyí de, balazuri banaiyí de añára. Toi íba gorá no foro fán. Gorib manúic, gorib maincór zerfán biya dibar cómot de, onoráttu foicá asé de maincór zodi 10 zura hoor, 20 zura hoor kiniyóre diyon de óile, Allaye edún maincóre hosto donottún hefazot formaiyére, onor dui góror tin góror sohojogita loi tará zerfua zodi biya dit faro de óile, Allaye kiyamotor maçor din zerfua íba biya diyére maa baf zendilla jonnoti boinné, Allaye tuáñre yó sohojogita goijjé de onor usile Allah taala tuáñre yó jonnotor mehman banai dibo, alhamdulillah. Eçe goijjó na, sodka ín goijjó ya. Bout madrasa etimhana kúli boi táke kissú nai. Gorib miskin ókkol hána hár, fuain ókkol fonná foredde, kurda fáçi intu hoói zargói, añçóttu fen fáçi ór mikká uçí giyói. Toóu manúice rastattú añçi dedde dekédde, "Ó fut, tui haró uá, toré aññí ezzora hoor kini diyum," en hoóire hólifar hañsé loi zai ezzora hoor kini dibolla razi nái. Ín aníyore one best né ki two best kéla de mobailor mazé, éçe Free Fire kéla, huñt, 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 raite raitbór mari, hálas, hótom. Góror mazé zadde suror nan gorí, cehára tehára, galor gusto góille ói de háñdde nan, bou hoódde eçé sur uggúa aiccé niki hoódde. Ín goríbolla razi así, nazayez torikale foicá hóros goitté razi así, jayez torikale 500 tiañ di ezzora hoor kini dibolla razi nái. Jonnot eñáte sosta bóli táiyo niki? Jonnotoré Allah taala kissú jinis diyóre kinné. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. Allah mumin bondallai jonnotor kissú jinis raikké, mukafa raikké, bodola raikké. Jonnot eñáte kissú sábabik kina fana za, kissú sára. Jonnot faibollai kissú jinisor dorkar asé. Jonnot faito mone hoilé sódkar dorkar asé. Jonnot faito mone hoilé nomazor dorkar asé. Jonnot faito mone hoilé zobanottú zoilla bodhoilla hotá hoónottú basi tákanor dorkar asé. Jonnot faito mone hoilé ahérat somporke misá hotá hoónottú ki gorí táka foribó? Basi tákanor dorkar asé. Ahérat somporke tokzib gorónottún, inkar gorónottún basi tákon dorkar asé. Jonnot faito mone hoódde óile nofsor muhálafoti zibon haçanor dorkar asé. Jonnot faito mone hoódde óile sompot Allar rastar mazé hóros gorónor dorkar asé. Jonnot faito mone hoódde óile nizor jane male Allar rastar mazé nizor jane male toluwar dóribolla razi táka foribó fottí uggwá musolmanottún. Tohón jonnotor sartifiket faiba. Jonnot eto sosta no. Allah pak Robbul Alamine añára fottí uggwá musolmanor maiyafua morotfuare sairgán jinis ziínor harone manúic jahannamot zaibo buli hoór, e jahannamottún, Sakar namok jahannamottún, aró zoto jahannamor tobka ókkol asé, somosto jahannamor tobkattún basi Allah añárare fañs wokto nomazor musolli banai, gorib miskin ókkolor, dukkó manúic ókkolor samne tíyai sódka gorai, ar zobanore sámal di, ar ahérator moidanore yadgari gorí, biccác rakí, Allah taala añárare jonnotor ala dorozar mokamor mustahik boni duniyaittú zaibolla Allah añára beggúnore toufik nosib formok, amin. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ai Allah, gunahgar bonda, siyakar bodkar bonda Allah, onar caki dorbarot hát tulli Allah. Ai Allah, meherbani gorí añára beggúnor zindigir somosto sogira guna, kobira guna maf gorí do Allah. Ai Allah, zani goijjí, no zani goijjí, ratiya goijjí, dinot goijjí, foorot goijjí, andarot goijjí, Allah, beggúnor somosto gunare maf gorí do Allah. Añárar ma baba, dada dadi, nana nani, egana gucthiyal zara kobor bacinda boinne, ai Allah, koborottún sai dekkiya duniyar zominor maze fuziya rakiya giyói. Fuziyain de hono ki amol gorí ma Allah foóñsar, baba Allah foóñsar. Ze fuziyain dolla buli nizor zibon céc goijjí, zoubon céc goijjí, fuziyain dor cúndoijjo sai de fuziyain. Aijja duniyar zominor maze alem banai rakiya giyói, mufti sáb banai rakiya giyói, muhaddes banai rakiya giyói, mastor banai, injiniyar banai, tobligi banai, daktor banai, awam banai, nekkar banai rakiya giyói. Allah, fuziyain de mar kiyal gorer né, babar kiyal gorer né, hoi ma de babar. Ai Allah, corillán koboror bútore tákileyó monnán duniyar zominor fuziyain dor mikká lotki táke Allah. Ai Allah, añárattú zattú ma nai, baf nai, ó ma, tuáñra koborot rakí añí kene eçe nizar. Ma de bafore koborot rakí fuziyain de keéngorí zamar naformani gorer. Ma de bafore koborot rakí fuziyain de keéngorí nicá hár, zuwa kélar. Ai Allah, manúicore zulum gorer, suri gorer, dhañdi gorer, keéngorí gorí farer Allah. Ai Allah, zattú ma nai, baf nai, ibattún kolobo kolobo dakka hon dorkar. Ma, tui añárare no goros de hono kessú nai, no dos de hono kessú nai. Somosto beggún diyóre agiye goi de ma, añára tuáñralla kessú di no farir, en zagat foóñsi giyói, ze zagar maze mobail no sole, telifon no sole. Ó ma, aijjar waz forare niyot gorí de, añárar zibonor maze guná no goijjum. Ai Allah, aijjar waz forar sóab ín beggún añárar ma babar koborstanot foóñsai do Allah. Janab Nur Kobir sáhebottún mayo nai, bafo nai Allah. Ai Allah, aijja natillai waz fora de halotor maze zodi dada tákito, dadi tákito, monnan hoto boro óito Allah. Nati aindore boro banaito zai, dada dadi, nana nani hoto mehénnot gore, inor hono tulona nai Allah. Hái Allah, añárattú nanayo nái, naniyo nái, dadayo nái, dadiyo nái, zattún nana nani nái, dada dadi nái. Hái Allah, janab Nur Kobir sáhebor moto mayo nái, bafo nái, zedún fordanocin maa boin ól hát tuille, maa nái, baf nái, dada dadi, nana nani nái. Añárar nana nanir ek dinor ehsán honodin fúzi no faijjum Allah. Allah, dada dadir ehsán honodin fúzi no faijjum Allah. Ai, fonnán no zaidde óile, maye sual maitto uçedde óile, dada edde dadi tákedde óile, honodin maitto no dito de dada dadi. Allah, koboror maze keén keén gorer no zanir Allah. Allah, añárattún zoto amol asé, somosto amol maa baba, dada dadi, nana nani, egana guccí gorí gorí beggúnore diyóre tarár koborore jannator bagan banai do Allah. Allah. Hái Allah, kissú manúic óle maa babore Arkanor zominot félai giyói Allah. Hái Allah, Arkanor zominot accíl de, Idor nomaz fori maar dhákottún kobor ziyarot no goráile gom no lagito Allah. Há, dui Idor nomaz fori, Cobe Borat, Cobe Kodoror ratiya, maar dháke no zaile, maare salam no dile dil thánda no óito Allah. Aijja 8 bosór foijjonto tarár kobor foijjonto no dekír Allah. Hái Allah, aijjar waz forar usila loi, maa baf Arkanor zominot félai giyé de fuain ain ólor maa bafor koborore jannator tukura banai do Allah. Ai Allah, e kemfor zominor maze maa bafore félai zargói, hotodin fore Arkanor musolman zodi decot loi zargói, abar dusra bar Bangladec aiyóre, maar kobor hoçé tuwai faitam no, babar kobor hoçé tuwai faitam no. Añárar maa baf zin bura ói giyé, ín koborot zaibar age age Arkanor musolmanore zominot foóñsai do Allah. Ai Allah, Arkanor musolman guná goijjé de, etolla one zominottú niyalai diye fán lager Allah. Ai Allah, guná maf óibolla onor Mokka Modinat zai faittam, añárar gunáre maf sai faittam Allah. Allah. Hái Allah, Amerika noó, London noó, Japan noó, Yurop noó, Kanada noó, Malaysia noó. One faron de óile Allah, Arkanor zominor musolman Allah, Mokka Modinar rasta asan gorí do. Hái Allah, sára duniyar manúic sada ór berai berai onor Kaba gór tawaf goredde dekíle Arkanor musolmanor mone no mane. Hái Allah, hattú mone no saibo onor Kaba gór saibolla, saileyó guná maf gorí do, Allah. Arkanor musolman zodi onor Kaba gór ziyarot gore, nizor guná maf sai ai faredde óile one automatically Arkanor zominor malik banai diba de none Allah. Ai Allah, fordanocin maa boin ain ól hát tuille, morot fuain ól hát tuille, bura ól, biyaraimma ól hát tuille, Allah, gura ól, háfize Kuran ól hát tuille. Hono zonor usila loi Arkanor zominore azad gorí do Allah. Dec loibolla zara siyasot gorer, fikir gorer, toluwar dóijje, ostoro dóijje, hátiyar dóijje Allah. Ai Allah, sóhi torika loi zara moidanot lamer, lamibo, laimme, tara beggúnor usila loi Arkanor zominore asan gorí do Allah. Ai Allah, duniyar sadaron gorom foijjonto bordac gorí no fari. Moronor fore kiyamotor moidanor gorom keéngorí sóibo Allah. Ai Allah, Sakar namok jahannamot no zaiyum, no zaiyum, jahannam añáralla no. أعدت للكافرين, one jahannam kaferolla toiyar goijjó de Allah. أعدت للمتقين, jannatore muttaki mumin bonda bondilla toiyar goijjó de Allah. Hái Allah, añáráre jahannamor oinottú basaiyó, basaiyó. Añára onor hañsé touba gorír, ar suri no goijjóm, dhahathi no goijjóm, zulum no goijjóm, gibot cekayet no goijjóm, Allah. Maa bafor naformani no goijjóm, ulamaye keram ókkolor birodita no goijjóm, alem ókkolore fosondo goijjóm, Allah. Tobligor birodita no goijjóm, mujahid ókkolor birodita no goijjóm, añárar gunáre maf gorí do, Allah. Hái Allah, añáráre nomazi banai diyo, Allah. Añárar bouaindóre nomazi banai diyo, boinaindóre nomazi banai diyo. Hái Allah, añárar maaindóre, somosto maiyafuaindóre, morotfuaindóre nomazi banai diyo, Allah. Zamair hédmot guzar bonda bondi banai diyo, Allah. Zamai ólore bibiaindór hók adai goróiya banai diyo, Allah. Zedún maa boinain ólor feçor mazé bacca asé, Allah, nekkar, dindar, forhézgar banai diyo, Allah. Hái Allah, añárar maa boinain ókkolore sizarottún hefazot formai, Allah. Hái Allah, añáráre gorib miskin ókkolor mukor mazé háñci tulibar toufik diyo, Allah. Dandhake bandhake gorib maincór maiyafua biya di no faredde hañder, maayó hañder, baba hañder, Allah. Fuañitte uçí maiyafuaye hañder, Allah. One zura zura banaiyo hoddé no, Allah, zura no bano niki hoi hañder de, Allah. Hái Allah, zedún gorib maincór maiyafuain zoutuk tuwar diyan, Allah, biya no óre, onor gaibi hozanattú beggúnor bebosta gorí do, Allah. Zoutuk tuwar de ítarare hedayot nosib gorí do, Allah. Bura maa boinain ókkole hát tuille, beggúnor monor acá, dilor acáre fura gorí diyo, Allah. Ei mosjidor imam sáb, hótib sáb só, muazzin sáb só, tobligi sáti ól, daktor ól, mastor ól, injiniyar só, alem ulama, mosjid madrasa ola, beggúnore maf gorí do, Allah. Beggúnor izzotore barai do, Allah. Fulic, BDR, armi, RAB, APBn fulic só, Bangladec sorkar só, Bangladecor musolman ól, Arkanor musolmanore zara zaga diye, beggúnor gunáre maf gorí diyo, Allah. Hed mazi, sed mazi, bolok mazi zara kemfore fahara der, zotona gorer, hédmot gorer, beggúnor gunáre maf gorí diyo, Allah. Ai Allah, ei mosjidore kobul gorí lo, Allah. Janab Nur Kobir sáhebor baiccáre Allah elomdar banai diyo, Allah. Maa babar hédmot goróiya banai diyo, Allah. Ibar maa babore Allah, Janab Nur Kobir sáhebor maa babar koborore jonnotor loi surongo toiyar gorí diyo, Allah. Aziyar waz sorar hádiya taza taza foóñsai diyo, Allah. Ai Allah, ibar fuain-fuaindor gunáre maf gorí diyo, Allah. Ítarar góror mazé, ekena gusthír mazé zedún morotfuain asé, maiyafuain asé, bái boinain asé, nati futi, cuti ruti óite loi beggúnore jonnoti ola banai diyo, Allah. E góror mazé zamai bouwor dormiyanor mazé muhábbot barai diyo, Allah. Gór yiánor mazé halal inkam goróiya banai diyo, Allah. Haramittún añára beggúnore hefazot formai, Allah. Ai Allah, Janab Nur Kobir sáhebor baiccáre Allah háfize Kuran, alem, mufti, muháddis banai sára duniyar zominor mazé hédmot goróiya banai diyo, Allah. Añárar fuain añára moronor fore koborostan ziyarot goróiya banai diyo, Allah. Há, duniyabi elóm foilleyó akérator elóm zorurot lage de, idún hámaha foróiya banai diyo, Allah. Arkanor 40 lak Rohingya musolmanor uore cánti nazil gorí diyo, Allah. Ai Allah, aziya zara waz sorat házir óiye, Allah, sairgán jinisor harone jahannamot za foribo, inottún añárare basi tákoiya banaiyo, Allah. Ai Allah, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor tufaile añára beggúnor duare kobul ar monzur gorí lo, Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.